Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los qhia txog txoj kev uas qhib laj hav xov tooj na. Yog tias koj xov tooj muaj laj hav li no los yog tias muaj npa nham zoo li no yom, ces hnub no kuv los qhia kev uas qhib yom. Txawm tias laj hav zoo li no los kuj zoo tib yam thiab laj hav lwm yam los yeej zoo tib yam nkaus xwb na. Tsuas yog laj hav ces yeej qhib tib yam nkaus, kev qhib ces zoo tib yam, yeej yooj yim xwb yom. Yog thaum koj nkag siab lawm ces nws yeej yooj yim rau koj xwb. Yog tias koj qhib tsis tau ces koj muab koj xov tooj ti khw mus yom. Lub xov tooj uas koj yuav qhib no ti mus. Tos tib pliag yom. Tos tab thaum nws mus ntsiag lawm yom, ces koj nyem lub home yom, lub uas ntawm tus tes xoo es nej pom no yom, los nrog rau lub nrov loj nrov yau, thiab lub pib yom, lub nyem lub pib no yom, los nrog rau lub nrov loj nrov yau saum no. Tab sis nyem rau lub nrov loj na yom, nyem li no yom, nyem peb no thooj txhij tib txhij nyem kiag yom. Thaum koj nyem nws pawj kiag ces koj tshem kiag tes li no yom. Tos ib pliag yom. Nws haj tseem tab tom xav kiag cov qhov mus hauv no xwb yom. Tos me ntsis yom. Tam sim no ces nws tshwm cov menu los yog tias cov ntawv zoo no los yom. Ces koj yuav mus lwm rau kab uas lwm mus yom. Lwm los rau kab nram hav no yom. Tab sis kev lwm ces koj yuav tsis muaj xam maj lwm rau hauv no cov no yom, koj taum yuav tsis noj lawm yom. Ces koj yuav taum lub nrov loj nrov yau tom no, nias no, nias ob lub tom no, ces nqes thiab nce yom. Nyem rau kab no yom, kab rau thiab no yom. Ces koj mus nyem rau lub pib yom, lub pawj lub pib no yom. Lub pawj lub pib yog lub home uas lub power yom, nyem no yom, ib teg. Ces nws los rau li no yom, ces koj los swb rau kab nram hav thiab yom, kab ntev ntev hauv no na. Los rau qhov no yom, kab no ces lawv yuav sau hais tias yes, delete or user data no yom. Taum rau kab no yom, ces koj mus nyem ib teg lub tom no yom, lub no na, nyem ib teg lub no yom. Tam sim no ces tiav lawm xwb yom, nws yuav laaj cov qhov mus hauv mus lawm xwb yom. Tos me me xwb yom. Tam sim no ces twb tau lawm, twb nyob rau kab no ntag yom. Ces nws los nyob kab saum toj no ntag yom. Qhov no ces nws twb qhia tias nws laaj cov qhov mus tas lawm yom. Ces yog kab saum toj ces koj cia mus nyem rau lub power yom, nyem lub pawj lub pib ib teg ces nws cia taaj mai kiag xwb yom. Nyem ib teg no yom. Ces tam sim no ces nws yuav pawj khw los xwb. Nws lub xov tooj cia li pawj a ta nu mas los yom, ces cia siv tau tsis muaj laj hav lawm xwb yom, yooj yim li no xwb. Qhov txuas ntxiv tom ntej no ces kuv xav tias thaum txhua tus yuav nkag siab lawm yeej yooj yim xwb yom. Yog tias leej twg ho tsis nkag siab los kuj sau ntawv nug kuv, kuv mam li qhia txuas ntxiv yom.